ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. إجبرنا تسعدون يرى الله ندو فارندو يشاي بنيايا برنا كافر من جدي بيتا يشورو دو نانتي اودي كدنكا الله تبرنتي ما تسعدون كغني سغني اودي كدنكا ما ولا تلونا على احد كان تعرف قبل فاني شرباني شوا bani fi wurna nga kisini mo ko be nan ci biden kama kante mi le kante ci resu kante ari ci bani su fayni war rasul allah farenke ma wurude la allah farenke ma sikki war rasulu yad'ukum allah farenga khafili agatini ilayya ibadallah ay allah kum kharikatina khamara allah farenta kadu asu wurnu nan ci biden kama ga kisini mo ko be الله أكبر. نعم. والرسول يدعوكم في أخراكم فارنا خليتي خفل لبني فأصابكم غما بغم الله دخل كتان دي شنوينا شنوي كمايا أدخل كتان دي شنوي كمايا بمعنى إذا قد كريمنا خجوجي خكم الله اللغة نابرين شنوي كمايا لكي الله دكنيا لكي لا تهجنوا على ما فاتكم كنا واشي شنو كيف قال قفري قال لي لقى اللغة النابرين كنا واشي شنو دو كم باتنا بمعنى ولا ما أصابكم جوجي دو كريم دو قال كذا قالي كنا واشي شنو دو كم كباتنا نعم والله الله خبير الله نيجانا الله نتوانا بما تفوق سوى تعملون كذا كنيا نعم وشرط عندي ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. عندك آية وركندو حروف الهجائية كم تلك دو حرفكو سكي شوكي آية فين تنبات ترتيبي غدي أني ما جابي نتا أنا نقوم باي تم تلك دو حرفكو سكي أنا سوالا نقوم كايكم حروف الهجائية نعم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمانة Allah rina duntenga gunyan kandi alaikum khakama min badal ghammi shunu empalle mana udi kota igede serenga ben karima kha na serenga ben yogi maka Allah rina la mana gunyan kandi kama shunu empalle ya nu asam tigo na tigo ngariya anga gajangin no nga jihadan do tigo ngene Allahu akbar Abdullah bin Mas'udi ati gajangen no nan tigo kengira Allah ya ati khasallen no nan tigo kengiri shaytania anga tigo no sallen no make shaytani agolle ni jangan no gajangen no anga tigo kenna Allah ya kengira Allah ya khasal anga tigo shaytani Abdullah bin Mas'ud ande kenko ina Allah da tigo ngariya gajangen mariye me to tigo na tabe ni to tigo no yani angudu ken tigo ganya bane خير نيانيا منه ما كنا في لا بنيانيا يعني يخشى طائفة منكم كيغو كي أي جماعة غفارني جل خيا كونين كيغو
gadangan no nantigo koni kani kunga ahlul imani wal yaqini wat tabati wat tawakkul as-sabiq kwantigo ahlul iman wal yaqin mu'minini dan kana kuntemu wat tabati sabatinta yemmu wat tawakkul as-sabiq ado tubu yen Allah kama afotomunde yani kunyantigo quoi amutu kenten diralla ya kasalle janga tigo su mina shaitan kendir shaitani na'am wa taifatun jama'i Allah farin chai bani kuno ko kunna munafiqin nyara kadi ahammati anfusuhum kunyon kini nyandi amin tawu dinan ta tigo imene munafiqin kuma tigo de mu'min khalisin to kwan tigo munafiqin ke na hammi kan chondo me ngado tigo gantama kafri ni khata ma yaga karni tigo anken tigo ne kammo kuga tigo mumini nyani ya idan kana kunte nyani ke Allah ya amana khibare nyemiya yajunnuna billahi ghayra laq munafiqini ku ina tonguntana ina kenya jiki katalla tonguntana ni manne nan Allah ta farinde ma ha tonguntana ina kenya jiki katalla ya falan jannal jahiliyati jahilahum jikki bre ina kenya jiki katalla ya يقولون يتني هل لنا من الأمر من شيء إن تكوفا غير كله خبارة سمران توكوكما توكوكما محمد مكتا أغنو يلان كوبا مغوبة ونانيا كلنا يعني يمانكا كمران تنتوا خبارة سمران تنتوا قل إن الأمر كله لله أنا تدعنا كذا خبارة بمورنو كذا مريء بمورنو كذا يمانكا كوبا بمورنو الله نشرني أنا يمانكي ما كان هذا خبارة سمران تنلا الله فانت سيرسما عشان الله معه يخفون في أنفسهم ما يفهمون لي يسون من نقول لا يبدون لك إذا تكلم عن بانغان دين أنكن عن النبي دعنا إذا ما نقول لي يسون من نقول منافقه مقول تاني يسون من نقول إذا كان عن بانغان أنكن عن النبي كنا ننتي منافقين يعني يقولون لو كان لنا من اللي فليا لون يعني يقولون لو كان لنا من الأمر شيء يوتنا غاني خواري مرانتي غنوا يمانكا مرانتي غنوا مري مرانتي غنوا ما قتلنا هنا ومن يتقوي كافر نغورا غني غو كرني كندو قل محمد اني جابي ان انت دنا لو كنتم في بيوتكم هل غدنا مدينه نغنا خكاني نغنا خكم فن نغنا لبرج الذين والله ما يمم غبي كومبون دي كاني دي دبنا نندغا جا كتب عليهم القتل الله قد كرندن نجبين إكما يبكنا نجدا جايكا كلا نجدا إلى مداجيهم نجي خبرين نشكتا نجي خبرين نشكتا نعم إلى مداجيهم نجدا جي خبرين نشكتا وليبتلي اللهم ما الله قد فنك نخني نجار بنا بندندي في صدوركم كنا قصلنا من وجل منافقون ado mu'mina kuma wali ma inshallah ma fi qulubikum malla ga fon kanye na khanye na khalasi na bandandi kenga kasondo mu gelli mu'mina kuma wallahu alimun alla ni tuana nga bijati sudur ti sondo mun jatinga ti sondo mun bundra fininga na wutu summa anjala alaykum min ba'dil ghammi amanat na wutu nga katere يعني حروف الهجائية كتنبل لنا رفندو تسوي شو لك يا أنا شو أنا هم نجلا شو مارك يمتو نجلا شو مارك نعم فين بيلين فكر شو ما ممكن شو تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعد ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان شروبني قد فلقوا يقول لكم سلامي يا جروب نمبلي غموكوتا جمون بلي غموكوتا محمد جماعة أدو أبو سفيان جماعة أوت أما بدري يوم التقى الجمعان محمد جماعة أدو أبو جهل جماعة أودي كان محمد جماعة أدو أبو سفيان جماعة كان أودي كوتايا إنما استجلهم الشيطان شيطان عندي إبرة كندي شيطان عندي إبرين خساندي
شيطان عندي إيديني ها إنما استزلهم الشيطان زلل يعني فين برسكوي نعم ببعد ما كسبوا كي الجنوب ينونيا كنيا غني قوي قال الله فارنا مر خنن شوخي يغا مركز كورا يغا بوندان كدي نوكو كورا الله فارنا دي تافوني نوما يعني كن جنوب ني غوان سي بمعنى الجمون في لغم كوتا غنيا ورانو نكا ولقد عفا الله عنكم الله غني ينبغى مغاو باو غني غجان الله دنا ما كنا في الله غني ينبغى مغاو ان الله غفور حليم الله ني جنوب ني كبندانا الله ني نوخنيا يا غفور حليم انا غتوان القران لكم ان الله غفور حليم انا غتوان القران لكم نعم يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا مؤمنين يا خبني كتوم دي تلاي نانتوم دي الله كتابنا القرآن الكريم نانتوم دي الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم كما غنيا كو يمم محمد كوبني كافرا تلايا نان كافرا تي الله كتابنا نان كافرا تي الله فارنا محمد صلى الله عليه وسلم وقالوا لإخواني ويجي آخر عندنا آخر كوبة يعني إذا ضربوا في الأرض يجنا سافرين ينقونا جاغوندن دعنا ولا يجنا سافرين ينقونا جهادون دعنا يجكرا يعني أو كانوا غزة ولا يجنا جهادون قرانوا يجكرا ولا يجدي كري كافر نقول إنما نقول نمشي سبعينات لو كانوا عندنا ما ماتوا أفاي wati maka daga mo iboro tiga mila afa ifaka daga ifaka kara iganya kafino yere ga madaga imanyi kalla afai wa ma qutilu ganti manyi karni liyaji Allah jalika hasratan fi qulubihim kudu Allah na ike digame do golle kenya ni mi sey sonno mun nokon wallahu yoyi Allah ni drandana wo yumi to hani karindana isa tanyantinne hari ganya yino ko isa tangana ni kalla baniya magana لو كانوا إننا ما ماتوا وما قتلوا يعني قارن يا والله بما تعملون بشير أو خيرا قال والله بما يعملون بشير بالياء والطاء كذا فوقنا الله يشوتو إذا فوقنا الله يشوتو الله يأخذنا يعيتو نعم ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون أو غرنا مما يجمعون أو غرنا مما تجمعون خلنا نكتب في الله نعم ولئن قتلتم يلي كان خكر جاد النقونا في سبيل الله الله كل النقونا الله دينا مرجين تاخو الله دينا ديما دين كل النقونا أو متم ولا خكر خبويا دون كما خشورون كما لمغفرة كيشونا كلام الجنوب خفرين دنيا من الله نجل الله ورحمة أدو هني أدو نيما خيرو هن نيما جنبو خفرية خيرو كن ينبسو مما يسمعون جنان تدنا دانك نابرو قوريبي خغا كفميا نتاخون دي خغانتا يعني نفقنا الله كلن نخونا يعني جنبو خفرية الله نان جنبو خفرية الله نان يننا جادونا كن ينبسو دنا كي نابرو خغا كفميا خغا غاردن خغا تاخون دي نغان تفسرون خغا الخيامان كوتا نعم ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون يلي خغنا كرغبو يا دون كما أو قتلتم واللي كذا كري جادون نقنا لإلى الله تحشرون الخيامان كوتا ناري خشودي نان كفيم الله جمنا خانيا أنك كركرمو خشو أموت بسيفي أو أموت بغيره تعددت الأسباب والموت واحد شو قالنا دكيناكو أموت بسيفي أو أموت بغيره تعددت الأسباب والموت واحد نعم يعني يلي كنا خدنا عندك كذي جادوما ولا خدنا كرخبوا يا رب ما كشورون كما لا إلى الله تحشرون خليني ودينا كفمي الله جمعنا كانوا باني الكلام كوتنا نعم
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين فلنت لهم angada waranken annabi angan nawo kafirni kudanga annawe ke fadi fofo suwa fabima rahmatillahi amana fabi rahmatin min Allah ma kani silatun jaidatun fabima rahmatillahi fabi rahmatillahi linta lahum fabi rahmatillahi linta lahum angan nawo kafirni kudanga nan ta tumma yang kadanga nan tege jikun cirondi ana famude dimana an kenya ki Allah yimme ne manda hinne nya ga kinya mako Allah yimmi anda anya hinna na ya yani kenya ti anda nya sharne duna sere tukuda Allah pare ne nya ne ko Allah pare te buttude aga butu so abudalla da khayi me jati janta butu aga butu so abudalla da donc kenya lati pare ndanga anga de wori anga nya sharne kundu anga ndu mo no soro ndanga anga tege jikun cironi Allah yimme hinne nyande kenya quoi Allah ne man nyande kenya ya wala funta fajjal anke nabi galli anganya tege jikku barakat anga langanya fajjal yani tege jikku burgume ghalijal qalbi ancondo men barakat men ancondo men kawante ngani la fabdu miawlika ancoro ku suni la tono bakare suni sakini bakanga angana nya jimmanke angana nya khiste nya sharlenya maga nya sero koto yana sero ko urnanga kangana nya serne nga baneta ita urnanga ishuti ndonanga ala ti faranda anganya antege jikumbure ngani ancondo men kesat ngani ancondo men baraka la faddu min hawlika ancondo tuni sankini bakanga isuni bushin bakanga isuni wurnu bakanga ala de ko faranda ngo kendre anganya kanan kenta maganya sondong kawan tugume la sondong kawan ta kuma la faddu min hawlika fa'fu anhum serebe ganan toro annan nyampi kamanni maga wastaghfir lahumullah annan yille qadi annan la nyaagi daga nanta ni junubu ni kafari khamine wasawirhum fil amri angana ni fofo nyana annan coron cewaraya angana ni fofo nyana mbani makauti tan ni ko langa ngada berni kununga de an coron cewaraya ita adamare nanni shoro sikia adamare nanni shoro sikia sharatimante sharatahande khafu baraduro sharatimante niko hakile nganga tuwa ngamba angana ni fofo nyana annan coron cuka pame ya kana ko ni anya ni sharatimante aka hakile nganga tuwa ngamba sharatahande niko angen kawanga kile ndan tuwa ngona antan ti shawara na cer antan ti ko yicer angen ni cer kete takande nyala ngam timme ko ni baraduro khafu hakle tan anti fi ko ni cer abada kin ku menyono ko ngene baraduro nya ange hari barakul nya pasaka ba o yilum pati barakul nya ngene na ganya na kenya ni wasawirhuma manongora wasawiru fil amri فإذا أزمت خيلنا نفانككما أنا نقول لنا قول لي دبري عندك كوي أمار منا جرخان دينغبو دبري ما دبري فتوكل على الله أن نتوب الله كما أن دبري لا توب الله كما كذا با مبي من جرخان دينغبو فتوكل على الله توب الله كما نعم إن الله يحب المتوكلين الله نتوب أنا نعمل سمون تقول باننا الله فلا غالب لكم وإن يخذلكم فمن ذا الذي ينصركم من بعده وعلى الله فليتوكل المؤمنون إن يشركم الله الله غنا خيدا الله غنا خديما فلا غالب لكم من دانا تكيدني خدانا رغا خنيني donc Allah da ide nya kankota yi Allah da demande nya mumini ni da kankota ada mumini de makankota badri kota makanya be badri kota
Allah da kafir ni lokondi na mu'mini ndema mu'mini da tanyere sharia kariba ka kafir ni nga na tanyere jogi na tanyere kitidullah donc kenya inna shirkum la fala ghaliba lakum kana dhalika yawm badr wa in yakhzulukum Allah gana khasha khamundi naga yagundi naga roko faman zalli yansurukum kun kanye me gani jara ka de mana donc Allah da mu'mini ya khamundi kan kota o di kota ba di tanyere kare baka mu'mini nga matana kenya o di kota ya in yansurukum la fala ghaliba lakum yawm badr wa in yakhzulukum faman zalli yansurukum yawm uhud faman zalli yansurukum min ba'dihi نعم وعلى الله فليتوكل المؤمنون مؤمنين فينين توغو يني فينين بيسي يني فينين سمبه على الله الله بانيا كما نان الله غنو يدا الله غنا بيسي وفينينا وما كان لنبي أن يغل ومن يغل يأتي بما غل يوم القيامة ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون كاية قسم النجول النيا بدري يقدر يوكل كفميا شادي قد تقنديني إيران دومبي يغني كفني يوكوكونا غنا أو تفول دومبي نا أرانت مكوكوا إيران دومبي يغني كفني بدري كوتا لغا لغن نابل كونا غنا شادي قد تقندي برنغري يكوري إيران دومبي كوالا munafiki ti Muhammadu imanda kenke mutu mene Muhammadu imanda kenke mutu mene la ilaha illallah munafiki ni de sere funu foyo de sere funu fo Allah da ayin yankabi Allah ki wa ma kana li nabiyyi an yaghulla annabi yimme maka wannan nan jambe nan pai la annabi yimme maka wannan jambe nan pai o man yakhulul sere daga na jambe an na fai na khululu mutu yaki bima ghalla angara kebe utu gelli khulul na jambe na faye na angari ni tay yomal qiyamah ko angari ni tay de angari ni tay naam summa tuwafa kullu nafsin bima kasabat sagal qiyamah ko tanga iwo yonkinte suragana nan tuga din kimmanten kinanga angara kebe kitre golli kinana ko nga serebe gana khululunya nan jambe nan pay yaki bima ghalla angara kebe fay anga jambe ki kebeya angari ni tay koyi yomal qiyamah al qiyamah ko tanga summa tuwafa kullu nafsin kam palle iwo yonkinte shut kimmandini ma kasabat angari kebe kitra golli dunano ko ngel gelli khairi do bone wo mu yonkinto ku Allah ko moku la yuzlamuna lanti tonyana ti ari buccinne ya Allah baranti yigo yogoyi ati kenam ike yemulina nya yimmanke ma Allah bare jangana ya yime atin keda ngori nyoko menga tiena kandunga ga kharunu atin tay manga ko mulla na nya yimanke angana yimanke kananke shu anna fonni gana khulu Allah ganna bagay kan imanga ko mayade kananga ko mayade ay sira ke no nga yugo ke to sira ke no nga awa adi ay sira ke no yani yugo ke yani anyamulina nya yimanke nya Allah parenti atinga nyana yimmanke ya atiranjeri wala khama ngo dangari nyoko menga tingina pandunga ka khor mananga nyoko menyi ko kululu yugo timaki nyali mak atinda ngaranta nyana yimmanke kananga umanya de kananga ko warno tago ko na sebenarnya nal khama ngo ta nyoko menga tingina aga khar jekhenga tingina aga khar ka ja khan khasakan ko selinga nyintu nga bugu ndabata nga di fek angana fumbe pa ina ronan kanu ngal kama andari ni dunana nga ya gumu fa yem maya haranga na selinga pa ya ayi tu yambu gumu ndanga kama kota ashuti ni kege njuna asali ani selim pa ina ngama ko de ndawar kitabe ma ko de ndiga me fi ndawar kitabe na mo ndaga أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير أفمن اتبع رضوان الله يلا شريبه أنغا توكي الله نيامري الله غاندينا أنغا دالا دوان ديكي أنغو لونغا
kaman ba bi sakhatin min Allah kenga ko serebe agada la butundi tiñangollunga ado alla butenga saje katalla haraya kusoro fil imbana ba intabana wama wahu naru kebe gada la butundi ti gollunga aga wundini alla butuntenga wure ke makan kutu bure dunke ata kunoku asabati noku alla gar noku jahannam ya وبئس المصير لغرنا قمبنا سبتنا قمبنا تاغنا قمبنا كنا جهنم بيننا الله كانوا الإسلام يلمون شو تانغا جهنم بروينا سكتانا نمودا لغرنا كودو تومينكو هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون هم درجات قل لي سيرنيانغانو ina meka ne daraja nga golli burnyangano kana meka ma daraja nga ya golli sirnyangano nga meka ma mo bede golli burnyangano kana meka ma ko nunya ya yani shoronga khanta bana golli burwa shorota bana golli sireha kada meka ne mo bede Allah na katuna alkiyama ko tango kundunya ya daraja golli sirnyangano nga ya daraja ko reni golli burnyangano ka i khayanga kate ko tani Allah ganu tanga yang kate naam wallahu Allah basirun Allah ni wallananya Allah ni tuananya bima ya'maluna kifobo chu golli sirnyangano do golli burnyangano ngakenda barni لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين لقد من الله فنن شراغده على المؤمنين كما يا الله فنن شراغ المؤمنين دغده إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم غير الله قد فارن كاي بك مؤمنين كوان محمد صلى الله عليه وسلم الله دغاي بك مؤمنين كويا يتلو عليهم آياته كيف فارغ الله أين كرنا مؤمنين كما ورندو كينا ويزكيهم كيف فارغ مؤمنين كرندي بكا يقول برون يانغان كاتينا ويعلمهم الكتاب كيف فارغ أي مؤمنين تويندي القرآن الكتاب بين القرآن الكريم والحكمة كيف فارغ مؤمنين تويندي حديث السنة وإن في كاننا كانوا مؤمنين كونا لفي الضلال المبين إذا نسانكون تاكونا نقونا من قبل سادة فارنغا رينيا سادة غانيان إسلامي إذا نسانكون تاكون بوخورينا نقونا بانغاتيك الله كانوا تاكونا سانكون تاكونا أولما أصابتكم مصيبة قد أصبتم مثليها قلتم أن هذا قل هو من عند أنفسكم إن الله على كل شيء قدير أقلتم أن هذا لما أصابتكم مصيبة يا لك كنت نيابا كي مصيبة بيرو كودا نتيمنا خالدي كي مصيبة دوكو كده كم مغويدي بيرنا مصيبة غدا كتا أودي كوتا يا كتنا كي مصيبة دوكو كده كم مغو كي غيرو دانا منا قد أصبتم مثليها مصيبة بيغدا كتا أودي كوتا خخدامي مصيبة كتا دي كافر نيغا بدري كوتا نني ما كان يفي ame mosibo doublé bawo ikuy de tanyere akari xama xima sere kitul la xama xagunqa xala tanyere kari xala tanyere jogi xala tanyere kitul la donc xagunqa la nya dublu nga ikun xalen kam ma kenya fi e men mo xalati tike mosibo do ko kitakam mo qul huwa min indi anfusikum mosibo ke akite nangiri xayme abangi mosibo ke giri xayme abangi Allah pare gede bunnan katano tankal ge sere agadi ta hundi giden ko do ngati xamaga giriere kafir ni ngano ni o xato xabatenga o gana kafir ni xato fare nyani gedangin tunan ko ta suwa yam giri batenga kafir ni ngati ni diga ma giri batenga kafir ni lantini men mo xagati tike musibo do ko te kam o akita gille xayim ne
kay mi anda fare ga kata onno ko be kay mi anda non ngara musibo ke ga kita man na ka tirniti yani bi mana kedo ko kita kammo qultum anna hada kejiro kudan kammo kedo ko kammo qul huwa min indi anfusikum li ajali tarakikum li markaja kanda markajin ngara ta hunno ku ngara fare ga kata hunno nga kada non ngara kada fare nyamar kan njo angana la fare nyamar kan min tori ta xanna musibu khoro du agaman kita duna yang kita la raken kana antuman keno na fare nyamar kan nin kuta ta wannan musibu ndugu aman kita duna yang kita la raken kana inna allah ala kulli shay'in qadir allah ni rani allah ni katana na fortu suka naam وما أصابكم يوم التقى الجمعان فبإذن الله وليعلم المؤمنين وما أصابكم فنبغى لخكتا قال مصيبو كريم دي جوجين دي يوم التقى الجمعان جمعون بلي جمعون كوتا محمد جماعة أبو سفيان جماعة يوم أهدي كوتا كيف لخكتا قال مصيبو فبإذن الله يلا يمين رمون الله يمين دنيا نانتي مصيبة كاكتي وليعلم المؤمنين الله دنيا إنا مؤمنين قاتوا بكا منافقين نيا مؤمنين نتوي بكا منافقين نيا شيء برين كانا غبو نانتي بكا خير يعني بنيته ومصيبة خير يعني نعم أنا كراجي أدوما كيف بدي خير كورينا ها كم خير نعم وليعلم الذين نافقوا وقيل لهم تعالوا قاتلوا في سبيل الله أو ادفعوا قالوا لو نعلم قتالا لاتبعناكم هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان يقولون بأفواههم ما ليس في قلوبهم والله عليم بما يكتمون والله أعلم بما يكتمون وليعلم الذين نافقوا كودوا الله أن النافق نقاط أمتي وليعلم المؤمنين با كمبر وليعلم الذين نافقوا الله أنا مؤمنين تبقى منافقين أنا منافقين تبقى مؤمنين وقيل لهم إتي منافقين كودنا تعالوا خلي قاتلوا خنجا في سبيل الله كلا نخنا خلي خنجا كلا الله كلا نخنا باو عبد الله بن ابي بن سلول ada kamo sikki syariat tagandi daga Medina ibarto en udia imada ka gaja khali kanga da Allah killan no nga aw yidfau ila ay khadama gaja jaman ten na gabo jaman na gabo bane khana yonto ndiki jaman gabo ina kafini nakon qalu munafiqin da manako iti law na'lamu al-qitala lattaba'nakum ite wo kuranta gajangere wonte gajangetu oga na gajangetu woni tedo ko batenga nene woni tokkini kaya wonte gajangetu allati hum lil kufri yawma idin aqrabu minhu lil iman inati kedanga mas'alatul kufri hum anda munafiqini kuwade yawma idin udi kota lil kufri kata kafra kunga yani aqrabu inanti tonta lil kufri kata kafra kunga منهم جل منافقين قال الإيمان كتل الإيمان أنكا أما نتكلم كتا إذا كافر أخون ينتنتا كتل مؤمن أخون ثاني مسألة الكفر ومن ناتي ما رأيت رجلا أحسن الكهول في عينه منه في عين زيد مسروري كلم فرام فرنغا يا خنا أجا جيد يا مكة الله أمنا شفقة حديثنا أتي ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر صياما في شهر منه في شهر شعبان كحديث أدوك آية أدوك ناو مسائل إشواني بانيكو ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أكثر صياما أتم الله فارنوري أسومي ينغبا في شهر كسو سونغونا منه جل الله فارنا في شهر شعبان أكا سبال لغري بكا من الله فاري سبال لغري يتي الله فارني سبال لغري تغني شواشوني سبال لغري أغنى جل شنكا سونن تيتي ما كنياكي دونك فارني جن تغني مومان شواشوني
tagandi legereke tagandi bani jana ken cuma sara sun kaso ngakini Allah bare makaso timmanten cumi na nyama de maganta sun kaso kubeni ga kaso ciki cumi ni nyama bidanya ni eji kunya dina mulo na ko Allah fare ngaba iya na dina tuna ko Allah fare ngaba bidanya kaso ciki cumi bidanya anga ni kin tampini khafu bida tugadin tan ngalla bagi barajin tan ngalla bagi nam fare ngani kaso be gani agabe gabe cumi umana sota digan kanni de atimalla fare mori asu menganga ba kaso sunno ko ngajilla Allah fare nga aga shabana bakka aw kama qala mana قم الله ذكر قديم بمعنى هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان منافقين فو إذا كسر هنيا كنتني بدري فوتايا دينا مؤمنا هنا مسيرة شواري كلم فرام فرنجا يا خنا نانجري جلي كنت منا أجا جيدي يا خن بكا يعني كم مسألة نسيتي يسوني بالقرآن حديث يعني ناو مسائل نعم أقرب منهم للإيمان يقولون منافقين نتني بأفواههم تيركوا ما إن فنيكم تيركونا ليس في قلوبنا غانتي شمنمو نانتي كل مؤمنين إذا قارئكم مؤمنين فتيا والله أعلم بما يكتمون إذا منافقوا كبه مؤمنين شمنمون نقونا الله يتوه أمكن تنتالله الله نعم الذين قالوا لإخوانهم وقعدوا لو أطاعونا ما قتلوا قل فادرءوا عن أنفسكم الموت إن كنتم صادقين الذين يمو بينيا قالوا يغتي لإخوانهم يا أخي عندنا منافقين بيني يغتاهم مدينة نغنا يغبرتن لغجا أهدي يدو الله فارم باتنا وقعدوا يتاهم يكاني نغنا مدينة نغنا ibare mu ben ga daga gaja ka iti wala law atawuna iga no nyamar di xane laga ma ko ci lu imani kala ha Allah ta kul ma mala ko ina nan tan fadrawul mauta an anfusikum khaga yimen ta kalle nyon to bakka khabikunga kada kalle nyon to bakka kunna ma ka de ikibe karam mo be khaga kallahu harangan kallan chukura nya kaman kala bani ata kada kalle nyon to bakka khadu kunna ma ka in kuntum sadiqina yalli tongun to gana khay ya dul isa tanyan timme igadaga gaja Allah kille ikra ikilal janna hagu men gata ko gabar telle kaga nakar khatel jahannama ba wa kada Allah subhanahu wa ta'ala na'am ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون ولا تحسبن الذين خمغ يمون تمده يمون كبه قتلوا في سبيل الله يغدي كري جاد النغنا يغدي كري الله كل النغنا خمغ اسمنا نتيكونا امواتا فرونيانيا فروفتيا بل افي احياء غرانتو نيانيا عند ربهم الله بني يرجعون اجيار جكنا شيدين بري furefewo bilante ñani seydin pure ñonki allah no rono yeli ñen jayanya afete nga ko cero pete mo nga aga kampini aljana no ko sugali nga daga tel aljanna ikra munni alji ken furefe yo wari ki digame ken do badri shorobe nga e uhudi shorobe nga kara uhudi ga janye te yo goni ka ci ayi shorobe ni tanyere serebe allah fare ngadi kini arabun qabila ni nagatia ru'lu ado zakwana ado usayyatu ado banul hayan arabun qabila ni nagatia ni igari kata Allah farenga ki kunne islami ni nyaya ana shoroki ni ndegi kala ngi qur'ani nga Allah farende kanyere sharia chagala na kini asu qur'an nafi igara ga ida su gari ni fita gaden do yogoni ti aye kene do kunyaya yogoni ti la anaro badri shorobe ni ga kala badri mi asu amba na shuri chaydu qur'an ta makanya isumba na sunu sejin furunya na aya ki ara ishutu inshallah naam فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم
من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون فرحين عندك شيء فرورد حال كونهم فرحين يسوون تنياني إنيغالين تنياني بما آتاهم الله الله قد كيبه كنيا جل نيمانا يسوون تو إنيغالين تو من فضله جل الله فسنون تاقونا بما شيء فرو الله gani tirindi agana tidanga khana manne mulla ken yal janno no ko keda Allah na tidanga khafun khaw khana manne mulla ina to kunta har bane mulla igar tunan ti Allah da barfateni yade minan diga mo ina ti en kama anga buru walla ku ga funge mulla o de ni duna ina nyillo kerni jaadunga o de ni duna ina nyillo kerni kameta ino kerhat kudo gere kebe wori seydum pura ko khairi be do nema be do fasangu ta ko be gay ina ti bawa anga buru walla mu gam diga mo o ga kebe mulla o de ni duna ina nyillo kerni khat Allahu akbar kana gati bimana farihina inyagalin tonyani sewon tonyani bima atahumullahu Allah gade khairi be do nema be do fasangunta ko be kiniya min fadli jilalla fasangunta ko wa yastabshiruna shaydin purugu kundu iwa sewono iwa nyagalini billajina lam yalaqu bihim shorobe ni gamaragi e fina mu'minin ganiya iwa sewono tikun qaya ba yi mu'minin putu ga duna yere inki sewon tonyani tikun qaya ka lam yalaqu bihim kum makka fiya la haray fina makka fina ibrene min qalfihim idi todu falle duna no ko ngere iwatini kun kadanga alla khawfun alayhim ku kadana ni kala yonki ngana ni bakka kanentiya khaganta huntiya wala hum yahshanuna ikar falle kadi sunu yakantiya kadi alla ti sunu ni kar falle hari gana korebe todu falle kamane woro kala mo te kiya tikiki ikore ke khibare ma يا ربي الله دنا هو وتاي مالكنا كلنا الله دنا وتاي مالكنا كلنا الله واقول لك تانتنا فالله الله توجك أنت تانتي ما الله بشيء كل كده نعم الحمد لله بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين يستبشرون سيد بروكو يوشوونو يونيخليني بنعمة كنمان دو حنينا من الله ننجري الله يا كتيا وفضل أدو فشانون تاغو أرجخي يوشوونو يونيخليني تفوا سيد بروكو وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين الله أنت مؤمنين لغنا أجد تقادين لغنا نمخلنكا إنا يبي الله ني تقادين كمان كنا كنيا الخيامان كوتانا الله كان نقول سلو تقادين كمان كنوا الخيامان كوتانا نعم الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم الذين يموا بينيا استجابوا لله والرسول يقد الله دي فارن يمو يعني بدر الشخرى حمراء الأسد حمراء الأسد بدر الشخرى يعني يقدري أودي قدننا تنيرشرنا كن كريمها na tanyere jogi imaha jibrilu walla farenga tina lo jogi na ngon kita jibrilu do simuru te walla farenga no nga ay tini kabunda ka ganyu kun chokondi aba ko mo ganyu kun chokondi alla da kanya mari kambo kan daga do kafir ni matenga badru shukra inat min na hamraul asad donc kubeni allajina yamu benya istajabu lillahi war rasul igadal la di faren yumu ijodin to kude il baka khali nan daga do khonno matenga hamra al asad badru shukra anna famati kubeni gadal la yumu alla gadi khi igadal la yumu faren gadi khi igada faren yumu يعني من بعد ما أصابهم القرح
fom palle i jogi tongani gadi jogi uhudiya ido ken jogi ya nyille gille kan nanti tele ro kafir ni matenga kan i tele khanya i dinanga ja kan Allahu ajrun azim tugadin po khorenga lillajina yamundanga ahsanu kuben gada golli siren dabari minhu jilliya wattaqaw igada dutangalla nyamari xamnen kutandenga tugadin po khorenga nga alkhiyama kotanga allah gana tugadin po khorenga ko xam الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل الله فارنتي شروبني قدر أهدي كنيام بكده نندقى بدر الشكرى حمراء الأسر تنيرسل كنيام بريزانتي نمبغو نندقى حمراء الأسر تنيرسل إجوغين تنقال أبو الخلفاء الراشدون كن كفينيا أبو بكر كفينيا عمر كفينيا عثمان كفينيا علي كفينيا kunya da tanyeren kiren kimandi nambugu kadi nandaga do abu sufyan do i kafir ni ji jaman batte kadi nandaga badru shukra non to nyani amra'u al asad na i kunya ni kadi nuaym ibn mas'ud al ashadi munafiq quran nuaym ibn mas'ud arikata farendi sai benina ati inna an-nasa qad jama'u lakum ati abu sufyan adi jama ila jama khore tan ka fa may khadi nan jori ni khano khadi ke kila ke ganari na kanya mana dubane wo bawo ta fana ngaji tanyere kar kama na tanere jogi kama khafa ki jogi to hari fangan ta kara har sin indari ke kille yugo sin kanya mana dubane ta nuaym ibn mas'ud munafiq yani ayan ki farandi saybani nanga inna an-nasa qad jama'u lakum nanti kafir nuku abu sufyan di jama gore ko me gadde gamul na li kana qayde fakhshawhum khakanide ma daga kanya madubani fashadahum ake digani de mu'mini ku tallanjidi imanan mu'mina ko nyaya adi tallanjidi imanan to ngondi nyaya wa qalu yiti hasbunallahu wa ni'mal wakeel annana kanu fokane anna ke digane ko annan ki hasbunallahu wa ni'mal wakeel mallaga dan ki keda ngakana kan mallaga dan ki satora igere ibrahima fitta yimbenga aga yakana kate yimbenga ki hasbunallahu wa ni'mal wakeel igere yusuf fitta gaden nogonga aga yakana kate gadenga ki hasbunallahu wa ni'mal wakeel allah faran jay beninka nuaym ibn mas'ud munafiqi al ashja'i agatiki inna an-nasa qad jama'u lakum idman jabari hasbunallahu wa ni'mal wakeel sharatana girin daga abu sufyan khadi jaman ta ikata kenni mu'mini ya kenni go katto ko nyani ma'badu ibn abi ma'bad yiwo ke to nyani kenni mu'mini kenni muslimina al khusha'i min bani khusha'a kenyani Allah fare yani laidal le mu'min jamu kwani ken kati abu sufyan danga ati abu sufyan ati inni taraktu muhammadan wa ashabuhu fi hamra al asad ati nda muhammadu di jaman to ga hamra al asad no kunga hamra al asad ado medina na kilometer ni sediani na ko akida muhammadu di jaman to de jama goro hari solo beni gama te udi gajanne isu butu nan kafi muhammadu nan ti wuri ka takhaya aganya na mo ko ala bena leki abu sufyan ye yi shogono ngulu buru idaka makka ikonu keri ku baka mu'mini nyanya ay ku makka kede ku baka kafir nyanya kundi me mu idaka gajanne makana badri shukra amra asali gajanne makana na فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم فانقلبوا أفاي
Allah farendo chaybeni beni kadaga badru shukra hamra'ul asad fankalabu ifaga shagi katta madina ya yani bini imati kinemanga bane min Allah bil Allah wa fajalu fisamunta kunga fillo yani lam yamshi musu torami meme sikko afai ido khairi ni sikisage katta madina ido jamu ni sikisage katta madina ido nema ni sikisage katta madina fankalabu bini imatin min Allah wa fadlin lam yamshashu ayama ido jamu ni sikido khair ni sikki nema ni sikido kunta katta madina ya wattaba'u ridwan Allah na'tamini kaya itoki Allah ni manna ya itoki Allah dunga man Allah ga tinambu indaga badru shukura ijodinto Allah ga kebe ko itoki do kenya batte ida Allah dunga ndi itoki da Allah dunga nya batte ngawo na wallahu zu fadlin azim Allah ni tsamunta huntun kanyai afsamunta ko regani na إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين إنما ذلكم عندك النعيم ابن مسعود ورد شيطاني يعني دوبانه منه شيطان كان يخوف أولياءه أنا شرون كانوا ديني بيسانا نيا شيطان شرون كانوا ديني ya ci katina mon talbo gor nya shetani nan karon dine ya ma han pinjo fa kayde anga nan pinjo fa ka ma tokkal duban garefu te da ngam mi de yani shetani gol ni kenya fo fa ni shetani bi sana ana shoronya karon dine kan kenno ay ni bu masudi shetani yani mene kenya na gati yalla faare ndi saybe ni karon dine yani abu sufyan bi injamanga inna ma zalikum anda kadan ke shere warde aga ni nu'aym ibn mas'ud shaytani يعني من يخوف أولياءه شيطان كان شرون كانوا بيشانون يا نعم أو غرنا يخوف أولياءه أو غرنا بأوليائه نعم كلام جت في يعني فلا تخافوهم الله كه خما كانوا كافرين كوا وخافوني كنيك الله يا إن كنتم مؤمنين يلي مؤمنين كان خير نعم الله كانوا يا مؤمنين يا نعم مؤمنين تكنا أربعة الله فل مؤمنين كنا الله بني أنت كنا تجفوشوا نعم أنا كنا الله من تجفوشوا شو كانوا جنا ناو أنا ساك الله لا أنكنا هاري خنديني أنكنا يا أنا ساك الله تجفوشوا أنكنا يا أنا كنا الله من تجفوشوا شو كانوا جنا ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم ولا يحزنك الذين أو غرنا ولا يحزنك أو غرنا ولا يحزنك يحزن أدو يحزن غرنا جتو فلان كوا يمنا مغنشنون دي يمكو بيشارعون في الكفر إذا كان يكتكافر هم قلندو أدقى منها إنا مغنشنون ديو إنهم عندكم كافر ودي لن يدروا لا شيئا إذا انت الله تورنا أربان إكافر أخو انت أربان تورنا لا يا إكافر أخو كي أنت فوق نغتني بكا الله تنقل يباقو كيا أربان أنت نغتني بكا نعم يريد بمعنى لن يدروا لا شيئا يريد الله ألا يجعل له مع الجنب إذا كافر أقولوا الله إن عندك أن ننتي إما قوة تكني أنا كودن الآخرية كني تيجي كافر أقول إذا لا تكن تخويا إذا الجنة تخويا تكن كذا في الآخرة الآخرة ولو ما جابوا ينا كتني لنا الكلام كوتنا عظيم كأننا كتير كورغني الله كانوا تنار فينا كأننا كتير إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم شربني إذا كافر أقول لك أنا أفراه يعني مؤمن أخونا بينغا كيري بالإيمان بينغا كيري إذا كان يبغضوا مخا بينغا كيري إذا كان يوت الكفر بينتا يكون أما بالإيمان كيري بينغا جي إذا كان يبغضوا مخا بينغا كيري إذا كان يوت أما أنا إذا مؤمن أقول بقول دوما أنا كافر أقول كن فراغ لنا أقول اشترى
yani khobe gagaye faraw ndengani dinga khalsi ngi maka nga fatamulla yani khalsi del aranya ne fatanga yigana ba lakin khalsi del ne kinni fatagumenya ana fatanki nga khalsi kinni khobe mureni faraw ndengani اشتروا يعني الكفر بالإيمان نا كافرهم فراغ مؤمنهم نا مؤمنهم فراغ كافرهم لا يدروا لا شيء إذا كي قول دارباني تورنا الله كافرهم كي أنت أرباني تورنا الله كنا أنت فوق بك الله تونك نيجا وكيا أنت فوق نقتني بك الله تونك شيء أنا ربوتشينه ولا هم عذاب ينن قتلنا الخيمان كتنا عليم المؤمن أنا كني كي ينن قتلا نعم ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين ولا يحسبن ولا يحسبن ولا تحسبن يلوكنا غرا ولا يحسبن الذين نيا فاعلون ولا يحسبن الذين يمون مغسما وكان خرا ولا تحسبن الذين خمغ يمون شما ها أنت النبي نمغ يمون شما ده كفر كوبن كافراه أنما نملي لهم نانتين كي الله غد دغون دني دا غنغني يانغان قتا أنما خير لأنفسهم نانتي خير نياني إذا خير فتي دغو أو خرا أنما نملي لهم أو خرا غدي إنما نملي لهم خرا كيف في الله نغا أنما أدو إنما خرا كيف في الله أنما نملي لهم إنما نملي لهم ngada dugundenya kafir ni kudanga ikafra ko kenno ko nga igabbonen su dabarni nganti halakini nganti angan katana imagati ma nanti kenga khayran li anfusihim nanti khairin ni idanga la innama numli lahum annama ndadugunde nyi danga ya lejadu isman ina fotalla ngidi junubu nyanga kafra ko kenno ko nga wala hum ajabu igana kar ko tabe algaman ko tanga kate nyi danga muhinu jasandana de rogondindana gani jasandana ganayi ibe ndaro janna ba yimbenga konan ke nyanya sherro kontenga konan ke nyanya sher jasantenga konan ke nyameni chudan ken pri birenga degoro janna ba yimbe allah tonya sherro konto alkhaman ko tanga allah tonya sher jasanto alkhaman ko ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم ما كان الله نياني ما كان الله ليجعل المؤمنين على ما أنتم عليه الله أنت مؤمنين تقو كفونغا كافرا هكذا كما لا الله أنت مؤمنين تقو كن كما كوني قدام مقوبنا مؤمنين تقو كن كما الله أنت كنيانو نعم ما كان الله ليجعل المؤمنين أنكم شاكرين فلي على ما أنتم عليه دوي نعم حتى يميز الخبيث من الطيب ما دنا كافر نلغا ني خني ني شراندي بكا يعني من الطيب بكا مؤمنين ما دنا كافر خني ني شراندي ني شغاندي بكا يعني مؤمنين يعني الخبيث الكافر المشرك العاصي من الطيب من المسلم والمؤمن والموحد الله نقول لنا ني خني بكنا يا ني شغاندي بكنا يا الله انت توقف في بانك امده وما كان الله ليطلعكم على الغيب كم كافرني الله انت خايبين ديني خايبوما ba kure ci gan ko italla fare ndanga ji mulki lalla fare nga nanti ana mu'minin do kafrani bugume yiba la Allah tiya inta ka kunni ni ko kabuna ka golle ndabarta algaman ko ta sirbe ga mu'mini sirbe ga kafir al bangeno Allah fare ke to ko hakunda anta ka kunni ni ken walakin Allah yastabi min rusuli man yasha Allah wa shugande nyana yemme na gala kanuna nya khefare na nya annabi minne Allah ni ken shugande ka hakunta yindi ni khaybun ken khefare ko na khaybun tu hakunta khaybun tu khante yindi ni khante tu yindi na khayha na
فآمنوا كنن تغندي بالله تعالى ورسله كان تغندي الله خفارونا وإن تؤمنوا يلا كون كافني كان تغندي وتتقوا كذا كان الله يا كذا الله بتو فأجر تغادينا أجيم أخورنغني لكم أي خدا الخيام كوتا كذا نتغندي شو نكن الله فلكم أجر عظيم الخيام كوتا تغادينا دعنا أخورنغني أي غني الجنة روي الله قالنا يأخذ من المؤمن نعم ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة ولله ميراث السماوات والأرض والله بما تعملون خبير ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله يمنا مخشم ده يمكو بيجا ختم غنا خنو كنا بريبه الله قد كنيا الله قد كده كني جلي فسانون تاون جلي نابري يجا ختم غنا خنو كن كما إما شما يجي ختم غنا خندو هو خير له من تخير يعني إذا بل هو شر له ختم غنا كن بنيا إذا لا سيطوقون ما الغمان كوتا ميغدي باغا غانكاخو ميغدي يقردم فادا نابريكي ببخلو دي ختم غنا كوتي مالا غدانيا كاتشينتنا كاتشينتي غا فنفنني يخننا يعني يمم بيلي غاي agana yimbanen tontere yimbanen ngana khandim panana kafrin kham khutungenen khandim panana fanana agana defo dimana ana yimmu ku fili tonto an linke ana futu ko problème ko ana ni du fanana kadi agati ana maluka ana kanzuka ana maluka ana kanzuka aga kafiri aga khutungenen lagana aga yannan katana na ndawri kitabe na nanti allah sallallahu alaihi wasallam kiyene maga akama أتي الشغي قريب من الله قريب من الناس قريب إلى الجنة وأما البخيل يعني بعيد من الله بعيد من الناس قريب إلى النار الشغي فننشري كتلا لنيه فننشري أدو الله تنتنياني أدو شرون تنتنياني أدو الجنة تنتنياني فننشري أما خدونغني ado Allah la kenyani ado shurul la kenyani ado jannaba yimbe kutungan Allah kanu tanga kutungana ko wala shabanna alladhina yabkhaluna bima atahum lahu min fadlihi bimana huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahu saytawiquna antu at-tawq baha tawquni fransin ko ku ga karwaci ke beroni khalle kenya to ne tawq igana shimshan ko keroni ifa karwa kenya to ne tawq oku nteke do kutini baga nyama kenya fe yani na kachinte na mpana kanne mako krawat ke mako baga ke mako yani agam mondono agam koriki fadana agati yenda ana maluka ana kanzuka ana ma anga barin ke bero nan lakille nya faga nyanga katana kundume ya khutungane Allah gano tanga khutungana walillahi mirasu samawati wal ard ante nga khutungana ko tike na bure kun amat nanti kam poto nyer do nyam poto nyeri i ndana nalla ya nakina fe walillahi mirasu samawati asilu alquran no konga bane ngere bane suratul hadid na har safa rajo من القرآن قرأ كي سورة الحديد على كي ولله ميراث السماوات والأرض أصل القرآن بان غير بان سورة الحديد كم بتنير دنيا بتنيري يخيوت أنا نلا ياو أنك أنا كنت أنا كنت نابري أنك الله لا تقوى الله ني كم كده نيك خيوتو نعم والله بما تعملون خبير هذا فوق جنا الله أشوتو فنتم قلاي لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. نعم حديث كذا نقرأ كله بمعنى نرجع أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أتاه الله مالا فلم يؤدي زكاته مثل له شجاعا أقرع
ina kacinte ñani anabure keñana ko kacinte ke akra ay meke khullu khulle dal koti komi serebe koti ngani menga anyi menga kuranga kacinte ke men kuranga kadal toxi buren caburanda yana gana an kinye kellin ke kundi yimu filanda ke tolla agana du futu fayde wujune sine toxen tabakam shuja'an akra khadori nam lahu jadibatan yinkollo fillane ko yutawwaquhu na kenya nganda nga khordum pade fo na nganda nga baxa yawmal qiyamah ko tanga ya'khudhu bila zamatihi agalla ngana tal allin ko fillahi shamal linqe yare ala ke yimme tontora ana du futu après ana du fana agana ni defo ana illa to ana du futu kuminyanta agatu ndanga ana maluka ana kanzuka ana kanzuka nani يعني بشدقيه ثم يقول أنا مالك أنا كنزك ثم تلا الرسول الله هذه الآية ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم الآية نعم لقد سمع الله قول الذين Allah da yemmun diga men mugu de Allah ada yemmun diga men mugu ani yemmu ku be nigati inna Allah faqirun wa nahnu aghniya yahudi ni nyande kenko e jalla no fuqarinya Allah gati man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana idan Muhammadu kaman wara sage tambunya murno iketa koyi ki man zalladhi yuqridu Allah qardan hasana yala ko xana tambuluna la ya tambum po sire Allah gana nyan tambun to na double na ndanga kati atona tambo ke rikia atona golli sile nya yiko mo ko adanga ay ko ngade tambul Allah ya maganya be na yi chando wari Muhammadu kama ya fuqaren keta asage tambu muri nya ke iti inna Allah faqir wa nahnu aghniya to ko ne bandani nga yahudi ni nyati ga min kenga kitabi ko na سنكتب ما قالوا أو غرنا سنكتب أو غرنا سيكتب غرنا كتب فلاني إذا درامي بكم وكل ملاك رسفا نعم وقتلهم الأنبياء أدو غديغا نبي نمون غرنا غديغا كون كرني خلي أو غرنا وقتلهم أو غرنا وقتلوا يعني بفتح اللام والضم وقتلهم الأنبياء بغير حق هذا فتح تمون تيما نمبوان نبي نمون ني كريتا بلغنا النبي نمون غادي خري نانتي نانتون دي تالاي تاي خوشي لا دي كاري ونقول اويتني يكون كافرني دانا كوبن غادي كديغام بري كو نانتي الله نفقارنا ويتني دانا جوكو عذاب الحريق قد جاءنا بيمبي nguyen ñangal katen tam kada janna ba buyen alhari ko buyen quoi kada janna ba buyen ñangal katen kada tamu awara nga wana qulu awara nga waya qulu allah yitini dana juqu azab alhari wana qulu yitini dana juqu azab alhari na'am ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد نانتي ذوقوا عذاب الحريق أتلوا عن القرآن نقوم نعم ولله ميراث السماوات أتلوا عن القرآن نقوم نعم ذلك بما قدمت أيديهم وأن الله ليس بظلام للعبيد عندك ينغان قتيه وري agada fu yahudi ni kita kundu ku ben gati ti Allah no fuqare nya ku nya ni bandani nga ande ci ngan qatele wala gadi kita kundu de bima qaddamat aydihim بسبب ما قدمت أيديهم من الكفر يعني والشرك يعني يكافر أكون تبني عن قتل اللي كتكون إذا بركون تبني عن قتل اللي كتكون وأن الله ليس بظلام للعبيد الله فتوني من أنا كمشورا الله فتي ظالم سكت أنا ظلام توني من أنا ده توني من ده فم برو ما قدر ناقة كين ظلام نعم ظالم توني من أنا خظلام مبالغة يمكن كن قال لنا يا كنا برو الله فتي توني من دانا كمشوا دانا دان توني نا نان يندن كتا أنا ما يندن كتا يقول لي ده نعم
الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. نعم أكين شربانك أيان تكي الله نفقارنا أتغنيني فنهاشو ابن أجوراء فنهاشو ابن أجوراء يعني أتغن سراكنا فنهاشو أسرانه فنهاشو ابن أجوراء أنت إن الله فقير ونحن أغنياء أكين يعني التي غدتي نعم نشاكين فني الذين قالوا إن الله أهد إلينا نتلا الله دنيا وتي كندنا الله نؤمن لرسول ننتي وما قودوني نتولي فارسو دنا حتى يأتي بنا بقربان ما كمان دو قربان نيغنا كتو قربان ني من يكون غنا مي والدو فمبه باتنا إن قربان ني دبرني كومي قابيلا أدو خونك هبيلا إذا نفوتو دو يغارم باتنا يعني إذا قربان يا دبري قابيلا كني جدي كني شغنوا هبيلا غونك كني نغالنيا يعني جدي كده يدي جوغو خال سي دنگا بن شغرنا جرمي غونن دا جخان فدن سي جخان دي ديغا سي دي يمبه غنا غنا شربي خالو كنيا فوني يا خاريكيا كلا فوني يا خاريكيا يعني قربان كو يكون فندو نيا نا فندو yimbe lina honen kalle mutu ada gida ni li jogo don to ada honen jagam di dem mutu yani ka kedi mo ma ti defete ne anti ala ke tikana ni karniya amma wala dara ga kari na ke adara ga kari do ya haranya batena sirfana be na shere kalle jo puduna qabila fana nam bo shere na kari qabila fana de ken jo puduna shere kalle suganya duna bakken shere kalle pourcentage ma qabila da ngara pourcentage ngana ba yande angana gol bure be jox sere su daga dam batena takya na gol sire kanu ko binya ka na bi qurbanin taakulu naru yimbe ngai kana yani yahudi ni nyande kenko fana hashu ande kenko fi allah yimende ladi muti kundanga nanti ima kawato ngondi ni tifare shwa magana qurbani nyari ti yimbe ngai kana قل محمد أن تدعنا قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فارو بني غرين كان النبي كان يدو دليل بانغان تو نيالي كتخيا كاغا كيبي ينكو يدو اداري كتخيا يدو قربان كيبي ينالي وبالذي قلتم فلما قتلتموه من يخدكم بارغني كري قد زكريا كري قد يحيى كري قد شعيا كري اغا النبي ني مو ني خفارو يعني قد كريا نعم إن كنتم صادقين يلي جيغامي كي خبركو نانتي الله دا لاي دو موتو خكوندنا نانتي خانا ما تو ني تي فاري شوا ما فاري كي دو قربانو كينتو فونيا غنار كتا بتي فونيا غنار كتا يلي تو موتو غنا خكي جيغامي نان لي خدي درغاني كري تو مونتو فتا غارانتي نانا خايا خانا خايون كي نانيا باتاتان نعم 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 فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. فإن كذبوك يلي كو يهوديني كو كتابي غانكو كو كافرني يغنانك النبي رغا نانغاراندي إذا فارغ بغاران دالي ينكالي مني فقد كذب رسل من قبل إذا فارق بقال الله ينكاني مني جاءوا بالبينات يلي كو كافر نغنان ديو كو يهودي نغنان ديو كو مشرك نغنان دي فقد كذب رسل من قبلك إذا فارق بقال الله ينكاني جاءوا فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات فاروكو دو دليل بانغانتو نيالي كاتيا دليل بانغانتو يدو كنيالي كا يدو كوافيلين فو خورو نيالي كاتيا نبي الله موسى دو كنيا مالا ما غنا سيتا غنا كاتينتي
makene agani kiteli jiba da baga da nyelu kania ko ko mi kura lamba mo nga makene nabi la isa amani karafum bilandinia amani finkra tetuja amani shatin tunjarna dalil bangan to dangini ko ngaba kawasini dangini ko ngaba yani والزبر إلو قبو اللي قبو كتاب زبور بمعنى أولى الكتاب والكتاب المنير إلو كتاب النور انقاري كتيا أو أخرى قد جاءوا بالبينات والزبر وبالكتاب المنير والكتاب المنير ولا وبالكتاب المنير كن خرج كتاب تنايته أما نا واو يرى واو النير أكثر تفسيرنا التفسير جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير إلى كتاب النور تلك نقول أنا تندعى الكتاب المنير أنا دو التوراة نعم خير كتاب كشوات غنير كتاب النور أنتو كم نقدر كمو يشون الكتاب المنير يشون نور أنتو يعني نعم كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زهزه عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. يمكن تجوني كالك يخشوا ينتمي نعم كل نفس ذائقة الموت يعني يمكن تنشوني كالك خاصو ينتمي يمكن تنشوني يعني بتي كي آية ينقى يعني كوبني يمكن غانتيا كي الله نبي يمكن تنيا Allah gati kullu man alayya fani malaka nun ta o kun tani ne kan mawo kun kan mun yawo agati bimana kullu shay'in haliku kendre malaika nullo yoki ganta yittu kube asuro keta asu yitundo ta ba kullu shay'in halikun fonchu halakinya makanya ke iqaro keta koy kendre ngakam mun ngi nyekente de kullu man alayya kendi telefoni bene ga nyinga ya malaika ni stakento kula na kenno agati kullu nafsin za'iqah yani jamadu ni takento ko hada ngakiya ba yonkin to ko agati bane kullu yani kullu shay'in halikun ashuru kan kenno na kullu nafsin za'iqatul maut yonkin ta juni kallake gasho tamiya hari borgo nyillenya har ture ndi dingo e mo hari khindi ndi ro e mo yaar silmen di ko mo kullu nafsin da'iqatul maut ashun kallaki khashina ashun tamiya wa inma tuwaffawna ujurakum kama no kallangun tinga khagul luntu gadin timmanten cinni khaya yawm alqiyamati alqiyaman kota allah ana tege foni gugol luntu timmanten cinni ya alqiyaman kota ya faman yuhziha ani serebe allah ganan kisi baka jahannaba yimbello yenga agadalla tondi baka jahannaba yimbenga wa udkhila aljanna agadallondi aljanna ya faqad faza koni ken kamanyan ganye koni ken kamanyan takku goren kita alla ganno ganyendi alla ganna takku goren ngodanga no la tondi baka o koni filinga yani oga kede mulalla ganna odo kenge mallemma ko o malayatid dunya duna granta ko basfo ko shwa إلا متاع الغرور ما كانت مرسين دخلني العيش في الدنيا يعني غرور يغر الإنسان دون أدري على هذا من مرفتيا ما كان يفعل نيما أم فريغون بكا شيء فريغون بكا نيخه نجد رسول مني وسجرين درم وبانيا ندو أنشلة تانغلو سخا أم بيجا شيء نيكوندو فنشي جنا تمونا ني أنا كتونو نانكوتي نكى kinyan kenden tangade yani duna ke bilanta ukundu nam marsa duna no ngani ta ando kheri kama daga la ran to kan yimya yan yaqulu al-insanu yani allah ko adam min marsa ya yani ki duna ke bile kundu ke bile fa di bile du man ta yimya mala ya tu dunya illa mata'ul ghurur na
لتبلغن في